ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯊꯣꯡꯖꯦꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯎꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏ ꯈꯣꯠꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯇꯤꯟꯊꯣꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯄꯪꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯧꯗꯧꯔꯤ"꯫ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯍꯠꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ "ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯏꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯂꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ"꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯃꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯤꯡꯕ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯀꯔꯤꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯟꯅ "ꯉꯝꯃꯗꯤ ꯊꯥꯁꯤꯅꯨꯅꯦ, ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯔꯣꯏ"꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ "ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯏꯅꯦ"꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯟꯅ "ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯪ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤꯅꯦ"꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ "ꯀꯩ ꯐꯅꯕꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕꯇ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯣꯡꯖꯕꯅꯣ? ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯅꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯈꯟꯊꯕ꯭ꯔꯣ"꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯈꯣꯜ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯤ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯆꯦꯡ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ"꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯇꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯃꯟꯗꯦ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅꯣ? ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯅꯤ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ"꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯟꯅ "ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯗ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯛ ꯁꯥꯡꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇꯒ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯁꯥꯕꯤ ꯊꯣꯠꯅ ꯆꯦꯡꯒꯪꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ"꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ "ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯁꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯛꯇꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯟꯅ "ꯀꯔꯤ? ꯅꯪ ꯃꯇꯣꯏꯅꯔꯥ? ꯅꯪ ꯅꯆꯤꯟ ꯕꯥꯟꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠꯆꯥꯎꯁꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯔꯣꯔꯥ? ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯪꯉꯤ ꯂꯥꯏꯔꯩ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗꯈꯩ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ? ꯍꯣ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯊꯝꯒꯦ ꯅꯪ"꯫ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯗꯧ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯗꯥꯡ ꯆꯣꯛꯊꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯦꯔꯥꯂꯥꯏꯁꯤꯁ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯤꯁꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯈꯨꯝꯖꯔꯛꯇꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯈꯠꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯟꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯤ ꯄꯣꯠꯇꯦ, ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯨꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯪꯊꯍꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯪ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ
tapna makutna langla amamtang oina setoklam mangda thamliba saruna saba lai fidibi aduda setoklaga lang ahingba singaduna tarengna moi thap nairaga masa sinba thungna yechal tawribado akibagi masal mamai mamit pumba I thang hidraba kusuda musuk mukri mamit ngorong ngorong ongkhatuna lai fidibi aduda sadoi kha yenglaga makok phedre haiduna laisol singadu bushon ba hore ikoi da mahak na lairiba kaduda thak nikpa makai maning mamang singba horaklam musin muraba saktamduna madubu uraga maya launa karaga khakna angaubi amagi matau gumna nogai midyang na laidi aduda hek yeng tharakbaga laidi adusu kariguma sakti ama sangkhiba gumna phuk launa hogalaklaga akiba fanglaba saktamda mamitagi I sen tharaklami maibi lai mahan nokladuna laidi adubu makhut khuchoi singaduna paisilaga nungsina makokta nan thabiraga hairi to adunidana hausikti aigi ningba thonglani nangna aigi mateng adum panggadabani ko nangi son tharaklaba matamdasu aina ngamnaba honagani ahanbagi oinadi nangbu thauna lainaba makhoigi sikraba masa abi saki thawai mireladubu kaurega aina hapigadabani si hairaga amai bi lai mahan phamlambadagi hawalagi numidangi thengsilaklaba matam lambi sorokta mi phong kanamada sandraba tanjani loliba maning thongdo tapna hanglaga masa mawa mapuroiba takhi kadra khanbadagi makokta samma mapuraga maning thawdoktuna oina thorakmi makhutta yotpak amasu pairagi tongmang yengduna laikai gi lampak masi adom de lakpani lampak adu makteda laikai gi yu ngau na ha khara punsilaga wathi suraga jwar sanaram libadu ubadagi fat asong marak amada sangsinuna loli masadu su sor thabe holami kana ukhi gadra khanna yu ngau bu singadu su nisagi mayaina makhoi gi aning ba apama singi wari puthok na sanari telhai ba su yu ngauri itau pari aidi kaino mutari ne pari su kaino itau tari bado kuktam ai khoi miyam su tanaba telhai bana laina ga luhong ni wa lauramba awang lai kai gi lai semado nupi ama thi khredana parina hoine masaka yamna phajaba laina do natro thonglen su yaukselai mani phajabani aduk phajabi nupi adubu hontoklaga nupi ama thini na thiriba masu angakpani parina hera magi hausik lairiba nipi dusu pangthi thidabani da thonglena hoine adu oirasu aigi laina na di helidana telhaiba karemna na noklaga kari aigi laina haiba phangsu phangoidabada nupi dugi manglando hausik phauba sagalibro ita oibungo thonglena kadaidagi phangdabanoda madi aina oiningu matamda ta pharaga lauraba yai yum lapnaba sunatabadubo aina khara laijakhisenodana thabiban parina oiramgani adunani mina hana luhongbugi thabak paikatkribadu hausikti kairabanina amuk sansi yenge haibro thonglena aduda tai hai khangde taw aidi laina se phasena ngaujai hai laikai sida mangu phajaba nupi di lairamdau mandebo tel haibana nupi lawda mama yengaga lawno haina bamdi laibani ko laina gi mama do araiba nupi na tini noibo amai bini ni amai biya thonglen su hera mana mai bi oiraga ingonda kaidau ngamdoino mama lawgi su haiba natti masa nupi do lawgi haiban kaidoragi sibo parina hoida itau thonglen gi manakta lairaga nungaina laijabaduna hena dum pharani mama maki saktani mayumda lairaga kayamu nungaini haige mapa du su bp stroke tawbadagi masa pumba singi haibani ngasaidagi ngangnariba singdo amai bi lai mahalna mongsong maraktigi lumdra taribani masadu koidau khara thitlamani adubu matang sade khanmana phathari ahum dudi hena wathi phagatnaba pek anirak ahum laksu wa ngangna thakni thonglen su magi matenga pangsilakpaduda harau boi kai boi paridana hena yudu hairam
Telaibasu mamit oirom wari makha samtarai. Aina haidi adugi nateda itaw. Itaw yumda lairaga nungaiba nattana mabu kanana lawbidawrigi. Luhongba kairena wa launaraga mayumdagi hendokpa ngamduna lairiba magi izatto itawna kandigi haibani. Maduda yadrabadi yajadedana. Warido mateng pangshinarakpaduda ahumdudi harauna no khieraga cheers ka tawduna thakri. Amaibi lai mahandi taba ngam silakri. Magi asawbugi pan hentorakpugum toksilakri. Makuna pairibi yopaktuda kanthi thongna paisilaga ahumduda mit khana yengri. Ubi poti ahumdudi khadang nom na thaklibani. Lainagi matomta sunatta mamagi su yauribani. Amaibi lai mahan asawbugi mayaina phathaba ngamlaktabadagi phuk haugatlaga makhoigi nakta prap changsilli saum kanna. Ahumadusu khangboy lakboy pangba ngamdraba mamit singaduna maingal marak aduda mit phakli yengai. Parina hana ure khangpre khangna masadu tu sungba phawi. Parina kiraduna matawani da onsilaga khonjel nikni kaurai. Itaw thonglen ga tel haibagadi lainagi mamani khanglabasu thausabi masada akiba masila mata phawdabagumna karim narai. Makut ka khallaga thonglena hana marol phairi. Shidi ai khoigi nem bogna tro. Hausikta wari sana khibada ngairi. Yamna thuna yaura ena. Kamai tawri noi nempo. Telai basu karemna ne nok laga yauksilai. Yaroi ni maibi ge haunabi. Masada lai tingi sakti sen baduna wairamgani ni taw. Thonglen su kaino mabu maibiro. Adusu aphabi. Aina tabadadi migi mangnaba tawi hainaida. Siya hairaga karemna na noglakpada khanghaudi. Amaibi lai mahal makhuta pairamba yopaktuna amukta thonglenga tel haibaga punna thomdatkri. Pari sumamit khangsing na phamlamadagi pakhatna senkhige tawi. Adubu lai mahal na makhongla ta pharaga mamaida chabet launa netchil. Matamdo ahing nongjai naksilaklabagi lambi sorokta miyama phawbu sanaramdi. Nupasing adusu yoga ngaurubagi makuk puba ngamdri. Gyan mentada ngayak tangduda lampak masiyama thungnaba siek. Amaibi lai mahansu maibi oibigi shaktini maringjal khabaga sauraklabadi mawong yamna sadabani pi. Nipa ahu madu hanaba koitan tanaraga phuba yaba fudani. Nipa ahu madusu yogi ni sana makut hanbasu ngamda kijana konjal nikpa makai kanbinaba haijarai. Adumna fana oidunasu tabi kiri. Thonglengi masamdu ta paikhatlaga yonglebe electric post to the hanjin yaishel. Aduga konjel hauna laudun hairi. Amaibi lai mahanna. Pit ngaliba na thwai masado kudak sida hingthat ngami. Adubu nakhoi isagumba ngakten. Wa ngangbada tongmang yenglaga khara ngangwa tham. Na thwai do mangingrabadi khangaba. Wai sigal loina post to the hanjin amukkasu laktene inchali. Thonglen sumakok to yaisilaga laibaktagi ikeng kaya sentaraktuna lekhagri. Madu ubadagi pariga tel haibagadi kiba namaklangi. Mapi sadum taraga mafida mapal thoksinuna khangri. Amaibi lai mahalne hek changsilakpaga parina pakhanna kaplaga makhut lonaduna haisarai. Ine aikhoi soikhri. Aikhoi matung manaw amuk han haisararoi. Aikhoi bo amuk tangakpiyo. Makhong konduna anima kablakli. Amaibi lai mahansu matawda khasik niam tharaduna makhoi da mamit khani yenglaga hairi. Matung manaw aigida nattana isanu pigi wari hek lambi lang khangde saraba kudak tuda na thwai singdu hingthat kadabani khango. Telai basu kiraduna hoini aikhoi kemta haijararoi. Amaibi lai mahal amukkasu lahotlaga ngasi thogliba thawdoksisu laikai miyang mangda kariguma amatta hairakpa yaroi. Hek hairaklaba aigi itik igun khangadabani khango. Siya hairaga nupa ani dusu laktana kauthokri. Nupa ani dusu mathwai de hingjarabadi khanna turambadagi sien mangamboi ngamdaboy phuk haugot naraga mathun thagatpa makai senkri. Makhoi akiba matawdu uraga amaibi lai mahaldi mangodagi hena kanba laiti haiduna yengduna khangna noktuna lehauri. Ahing nongyai sabuk oisilaklabada mongsong manakto khuntok lamba potsai sing adu khunkatlaga
angang asiba pungkiba mafamduda lai. Madubu ubada kasik harauna manakta paraprap changsilana phamtharai. Makhutna phumsiliba laibaktu kothoknaba hotnai. Tha amarom haukhibagi ikan silamli. Purakliba yokpak aduna tawraga shapu adu fangnaba hotnai. Khara yamna tawraba tungda shapu du urakli. Langtaknaba amaga loinana mirak narak haiphet yenglaga shapu adu lauthuklam. Phasana payana punsinduna yawiba angang dubu yengingbagi mayaina kiriba payadu lauthuklaga patha pumtharaba angang asibagi haksangdo makhutna humsilaga yenga mana tona dasu namthibagi mawongda sugatuna khangi adubu mahakna pamjaba poto thengnarabada ngasai purakhiba samdudagi thang suri masa ama lauthuklaga khoidogi saruk ama kakthatlam aduga momon noktuna asiba haksang adubu amuk hanna phumsinkre sisinabada yauriba pochai singado prap hapchilaga mayom madomda lani ahingmina ngai hak saunarama basu laina hoidi loinamak tumnaramle tapli khongthang makhol thohandabida mana ngasai ngasinduna thamlamba aning thongdo tapna hanglaga sangai makokta thongatliba samdo mafam amadi yenglaga thamkre manungda yauriba angangi khoiri adu puthoknaga maki thau tafam oiriba mafamduda famtharai haraubana suma sadu amuk toima laidi duda amuk yeng khoiri nawfam oiriba duda amuk yeng ngai hakti tarang namade lairam adubu thawai mirel amadi yauraba laidi duna amai bi lai maholda mamit khangpang pang thuralaga yengai amai bi lai maholsu khangpre khang laidi adubu ta paisilaga lang ahing bana mai kai mari mag ikoi silaga thamliba mafamduda thamchinkri makhut namana pairiba angangi khoiri nafam oiriba posaktuda masilna phatraba laiwa kaya kamsina thawai mirial yauraba laidi dugi masada amuk haraun hapchinkri mitkup sidadi khangaudi mathik miyai selaba lang ahing mana koisinduna thamliba laidi ado shakti khangsen chelapagumna masa matomda phadra haiduna mabu phasiliba lang ahingba singdo phoitatlaga lang thokri aduga amai bi laima halgi mamang makteda akiba phangna paikhatlaga musin muraba mamit ani aduna mangoda laukthokuna yengai amai bi laima handi hanagi matawgum adum nokli momon tawraga laidi aduda onsilaga khairi nungaireda matam kuinadagi ngaijarakpa ngasidi phangadaure aina nangi nafamda habliba thawai mirialsi asamba thawai mirial natti shaitan olaba thawai mirialni lemna manghangalu ko ngasidagi aigi makhada na khoi punna laiminaraga aina tawriba thabak asida mateng panglaga tabani aigi mayokta lairakpa thawai amata aina lemna tharoi aduna nangsu aigi apambagi mayokta laiba yaroi aina haiba thabak adumak haramna tawgadabani thawai adusu yamna khangbagumna saum piduna khangalai amai bi lai mahan mathamoi phena noklaga salo adudi aina haugjik haikriba sinthado nangi ahanba na thau oina pangjaruru ha